Boum. Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam, Mama Nizar. Félicitations. Tsufereshia Mama Nizar, ndola ndjema ya heri ya baraka, mwanamshe hangu. Mnyezi Mngu ngudjo uzuhalisha, raure mdrumme waho. Maesha mema na mwelewano, Mnyezi Mngu adjaanlie mpvweni ne matso mayi. Haukaya izo ndizo radjo souhaiter. Heni udjo uka ndolani, Mnyezi Mngu yadjaanlie e ndola iyo ibaki jusqu'à dahar. Wa alaikum salam, mama chérie, mama Marie Yusuf. Inni uhibbukum fillah. Mnyezi Mngu naridjaanlie rike wandru wa handza na hunu duniani. Mnyezi Mngu arinike zidjo kana heri handza ya Rabbal Alamin. Wa alaikum salam, Sima wa heri nami. Mnyezi Mngu adjaanlie owanashe hatru watsona wandru waume, Mnyezi Mngu yawapve wandru waume. Heni mwanamme utsona mdrumshe, Mnyezi Mngu yambe mdrumshe. Hauka haini dua Mnyezi Mngu, mdru yaiomba, mdru omba Mnyezi Mngu yadjaanlie mdru, mdrumshe wa mdrumme, hau mdrumshe wa mahaba na nyandzo handza ya Rabbal Alamin. Wa alaikum salam, Nasima Atumani. Wa alaikum salam, Minhaji. Longue vie, longue vie, longue vie, Mama Nizar, toi et ton mari. Félicitations. Watukufu wa Jamalif, wa alaikum salam, Famaji. Mnyezi Mngu narinike ezidjo kana heri. Mnyezi Mngu yadjaanlie rike kasi wandru wa uhuma hunu duniani, ya udweshelezana zendjema, ho handza he Rabbal Alamin. Wa alaikum salam, Mama Awad. Watukufu wa Komori, mmono ye miracle ya Mnyezi Mngu uka la reine Elisabeth, c'est une dame chrétienne, sha wo mmono ka Mnyezi Mngu hamhantsi hata maha 97, yo 100 ans yapvuza 40 ans. Wa alaikum salam, Mohamed Mana. Wa alaikum salam, mwana arimwandzao. Respect Kemal Wanian. Mmono ka Mnyezi Mngu hamhantsi depuis longtemps. Sontsi pia, si omba Mnyezi Mngu yarihentsi hata hale, rike wanadamu wa urendana ndjema, rike wanadamu wa udunga endza idjo ka ndjema. Wa alaikum salam, Mama Azali Mfaume. Reka chrétien, reka n'importe qui, sha eka mdru hafiwa hau mdru hafu, mdru mwombelea dua ndjema, mdru hamba paix à son âme. Watukufu wa Jamalifu, Mnyezi Mngu narihafadhwi, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie zidjo kana heri, ho handza he Rabbal Alamin. Watukufu wa Komori, ze sujet zahangu, ngamina sujet mbili, comme d'habitude. Ye sujet ndzima, mwanamshe hatru, ikao uyenshi iho Mayotte, yalolwa ni mdrumme Maore. Hamlola wo nde mdrumshe wa mwando wahahe, hamlola wazaya wana. Merci beaucoup, mon frère Kemal Waniani, depuis aux Comores. Longue vie à toi, mon frère. Hamlola wazaya wana wararu. Ngede ne mdrumshe wahe uwo, rangu wakati ye mwananyasi Maore uwo hende harenga mdrumshe Mbushi iho Bushini, hambaliya hudja iho Mayotte. Rangu yabali mwanamshe Mbushi uwo udja hunu udja Mayotte. E mdrumshe wahe uwo nguyenshi katasrofu ya taabu na mashaka, djumwa umdeya na umenase, finalement, hende hata hamenase, hamba ngudjo muwa yafe. Sha ngadjo kaya hunu yambwa sharia shema, hau pvwalo sharia manga, hunde sharia shaka, hani pvahanu ngaombano kwamba corruption. Hamenase mwanamshe wa Tula be, e mdrumshe hahe, yambala nyumeni udja iho Mayotte, hayini wakati yo udjwa upare mwanamshe hatru hamdeya, hammenase, yapvo yeka hende hata haudziza, woyo henda hamuwa. Yeka hende hata haudziza ye mbushi, oye mdrumme, yo henda hauwe mdrumshe wahe mkomori mdzadze ho wanahe. Ngardjo udja dja rongoze mwanamshe woyi, mwanamshe hatru ikao ndiye yaripara yarambia. Haukaya mi tsi décidé. Ye numéro yahe mwanamshe mbushi tsimpara. Sha tsimpara comme quoi. Tsimpara tsambe mwanamshe mkomori ula mwanamshe hangu. Tsimwambia tsimfwaria, tsamba s'il vous plaît. Laisse ma sœur tranquille. Laisse ma sœur tranquille. Reste avec ce mec, fais ta vie avec lui. Mais c'est pas une question qu'à chaque fois tu appelles ma sœur et tu l'insultes. C'est pas normal. Tsimrongoza. Tsimwambia. Yo kena uziya ukaya wo mwanamshe hangu, sha wo mwanamshe hangu kilila. Ngardjo dja dje rongoze mwanamme woyi. Wa alaikum salam Aliyati. Wa alaikum salam Mama Naël. Dje rimwambie réalité ne vérité. Ridiri nike mwanamshe hatru conseil. Nike mwanamshe hatru conseil. Haukaya mahaba utsudjo hunga nyandzo. Mahaba ikao ngadjo ukantsi ya catastrophe, utabishiwa, ulwa, wangamiziwa, ya utsi mahaba. Attends. Wa alaikum salam. Ya utsi mahaba. Yo nde maana ka sisi, ngaridjo hudja rongoze mwanamshe hatru ri rongoze ye mdrumme hahe. Hauka la plupart wana, wananyasi wa Maore wendji wana umalulu wanashe hatru. Waishiyo mayo Mayotte. Waudunga ye polygamie. Sha polygamie tsona tamastehi. Haka ngudjo unga mwanamshe mkomori yambwa halolwa nge Mayotte sha pvale mdrumme hahe. Ngena mdrumshe ka ngena mdrumshe Maore. Pvale mngazidja ola kana uparo laliwa. Ngudjo do laliwe mitsana. Ngudjo do laliwe mitsana. Sha ze ntsihu zo pveho hahe mdrumshe mradjina. Ngardjo dja rongoze mdjomba woyi. Hauka mdjomba woyi rimpara, rimpara. Katsudjusa, tsipare mdrumshe hahe Maore. Aye mbushi, tsimrongoza. Homrongoza, oliye yaye unipare mwanamme, kadjanipara, hapara hende hahe mwanamshe hatru hende kutsongo mbiha na umuwa. Karina udjuwa urantsi, même si asi loin. Sha ngaruhambia omdjomba hama ndawe. Ngawo harumwa ntsi yaho, ngawo Mayotte, c'est vrai. We Maore. Mais la question, c'est pas comme ça. T'as accepté une femme, t'es avec, t'as marié avec, t'as fait des enfants avec. C'est pas une question que tu les gifles à chaque fois et tu les frappes. C'est pas humain. Mdrumshe kaulwawa. Ngardjo dja dje rimwambie. Ngardjo dja dje rambie mdjomba woyi. Ili diri nike mwanamshe hatru conseil. Ya uka mdru kabaki, yamba mdru ngwandzo mdru hata mdru, habaki haulawa hangamiziwa. Wakati ko mwanamme woyi hamfanyia menace. Ya uka ngudjo muwa yafe. Hadjo djuwa ende yashitaki. Sha hamuwa kadunga. Hamfanya haparo mfanya plainte. Kedja waswili pvahanu. Ngardjo hudja harumwa menace, harumwa message yahe mdjomba woyi, Maore ulo Mayotte. Usubise mwanamshe hatru djumwa tambu, ende yarenga mwanamshe Bushini, yambala udja iho Mbushi, e Mbushi walo djumwa upare mwanamshe hatru djumwa umdeya, na umenase, na umwambia kufuru. Ngardjo dja dje rimwambie. Alaikum salam Zalihata. Mwanamshe hangu Sima wa heri nami kauku mi umwandza subu Mwenyezi Mungu, tsungu nambe ukaya tsizienshi ze tambu izo. Ye sujet ya pvili, ngardjo hudja mwananyasi, mwanamme, shababi, mkomori, ikao ibidi hau ngudjo kaufanya ukumbi tsi hale pvanu, katsudjuwa wala kanamba mwezi hindri, e mwananyasi uwo hende harumwa ntsabuho za shikomori, zakaya c'est pas longtemps. Ye mwanamshe yadjo kandza yende yamlole, harumwa ukumbi hende hahundru mwanamshe fiancé hahe ola, harumwa shuhuli, yaani concert yakaya Marseille pas longtemps, ngede na mwanamme mdrwadjina. Harumwa ye concert ila. Ridjo hamba mwanamme hahe, ridjo hamba mwandzani basi. Sha waparisana hata ngwafanyao baiser. Ngaridjo uzamba. Ye mwanamme wewe ngudjo uka ufanya ukumbi. Ndaye ne mwanamshe hende haparise mwanamshe ola. Ndaye na motro hahe yazalwa harumwa entsi inu, harumwa concert ya shikomori, ngwadjilana hata wambraseana. Oui, mon frère Jai Ethan, wa alaikum salam. Ye mwanamme waye, hapara mdzadze wahe mwanamshe, mdzadze wahe mwanamshe hamwambia ukaya, ndjamba kudjaona zufanyishiha, she mwana hangu nguhandzo, n'importe quoi. Eizo mdzadze wahe mwanamshe hamwambie mwanamme hindri. Hamwambie mwanamme haini waziona hau haini zadjiri nge obligatoire rifanye ukumbi, ngaridjo hundra mwelewano. Mwelewano ngo daho. Mwelewano ngo daho. En tout cas mdzadze we ndjampara. Ndjampara sha ngandjo djadje nimrongoze. Ngandjo mrongoza. Sha ho mrongoza ngamdjo hamba heli ye ndola yakahudja. Nge wakati wo ngudjo elewa ka ndaye. Non, on peut pas laisser. Karina udjua urantsi. Hauka sisi pia katswandza djezi rihundre. Yende yahundre mwanamshe ikao ngudjo ka umlola. Ye mwezi hindri. Ye septembre, ye octobre, ye novembre, ye décembre, ye janvier, ye février. Mwezi mdzima. Yende yaparise mwanamshe ikao ngudjo ka umlola, ngende na mwanamme mradjina harumwa concert ya shikomori, hata waka wambraseana, ya Latwif. Pvaho bo kalboshi, ngawe muhara ngo paro mdzadze wahe mwanamshe, mdzadze wahe mwanamshe ndo unika subuti udéposer, wambe ntsutsaha. Sha ye mwanamme nge muhara, hauka ye mwanamshe woyi, aro wana umahe umavayo, umabandi, idjo mkinisha wamuwe. Idjo mkinisha wamuwe. Haukaya ye mwanamme hapara mdzadze, ngamdjo onesa ze ndrongoo. Watukufu, raha nedjadja harumwa ze message zahangu. Tsifika tsifanya message ya mdru ikao yarenga mali. Ya mdru ikao yarenga mali. Apvo mdru uniparo na pvo ngami en direct. Wala bi ngami en direct, ngami en direct, no timiza mdjo upara. Watukufu, rifanya message ya shababi ikao harendwa nayi harumwa ukumbi. Baanda harendwa nayi harumwa ukumbi, hadja hafikiri ya undjile mna riali, ikao mna riali wola yandjia harumwa mtsango ili yadje yahule kartasi. Yidja ye famille, hau ye mdru yakao zigaro mtsango wakao udo mtabisha na umdéranger. Wende hata wamwambia ukaya yende yashitaki. Ridja rifanya message rizamba pvanu, rambia ye mdrumshe uwo ye couple iyo, ya ukaya yeka kamdjaredjeze mali. Oui, mon frère Elal Bwidza. Eka kamdjaredjeze mali yahe shababi woyi, wakati ikao handjia harumwa mtsango. Wallahi na Mnyezi Mngu, ngaridjo hudja rimbalanseni, ngamdjo mafisheni. Warambia juzi, wamwambia juzi ukaya ngwadjo mnike mapesa. Apvasa rizamba wasa wamnike mapesa. Alhamdulillah. Juzi rifanya message ruonesa uka wamba ngwadjo mnike mapesa. Inde message rifanya apvasa rizamba wamba ngwadjo mnike mapesa harumwa mwezi, mezi mili, wasa wamnike mapesa apvasa rizambao. Masha Allah. Masha Allah. Ngaridjo uhimidia rishukurie. Haukaya yapvo ruwanilia ye faible, ruwanilia yotso ushinda. Oui, Salam Fedagaz. Hasa haparwa hanikiwa ye 11 000 euros yahahe. Alhamdulillah. Iyo ilawa hasibabu ya Mnyezi Mngu, nami pvo nazamba. Yapvo ngaruhundrao ze résultat. Ngaruhundrao ze résultat. Watukufu, ngapvo na zasaya za nyumeni. Ndo ukaya, tsifanye message juzi, yahe mwanamshe, ikao hende habalance mwana mma hahe. Ye mahakama ngayo leo. Habalance mwana mma hahe, ngasina mwaha, ya ukaya ye makartasi mwana mma hahe yayarumiao. Yala tsi makartasi yahahe. Habala ze stishihada zahe makartasi ya koli yahe mwana mmahe. Hende hapvatse mwana mmahe, baada mwana mmahe hado mnika 500 euros wakati asuka na kartasi. We mwana mmahe ya undjiliya riali hata hule makartasi yao, hadja ngudongo mnika 200 euros, hasi yapvo hende hafitini mwana mmahe mtru mwa ajali. Rifanye message juzi, e mwanamshe haishiye message, haripara, halili. Halili zililo za mdru ikao yafiwa ni mdzadze hahe. Haukaya zililo za mdru afiwa ni mdzadze hahe, izo zika zikana limite. Halili hosoni mwangu. Hakaudjeleza. Yatsahe yamba butula ngamdjofanya ndrongo hindri ne Mnyezi Mngu ansamihi. Ngamdjofanya ndrongo hindri ne Mnyezi Mngu yansamihi. Depuis usiku nazifanye mwana mmangu kadjahweleza sha ngamdjitso. Ngamdjitso. C'est vrai, ngarendo ho mahakama sha déjà je prépare tout, rendre solution. Sha baada huzamba zimtouché. Elle a pleuré plusieurs minutes au téléphone. Djuma ulila. Hende hata hansupplier nizime vidéo. Parce que vidéo uyo ngedjo no mettre crise. Tsimwambe vidéo yo ntsina udjua usupprimer wakati kao sangiyo YouTube itsambaliya. Sho muhimu kana roho nkuu. Ye mwanamshe ole yakaumbilisi nde mdrume. Apvasa rizamba uhamana ne mdrume hahe. Yakaumtria ye shetwani, ye mwanamshe hatru nde ya balancer mwana mma hahe, nde mdrume hahe. Ye mdrume hahe nde yakaumsubiya, ipvahe yende hata djihundru ya manipuler, yatrie mwana mma hahe harumwa ajali. Sha baada hadjirendre compte ya ukaya woyi nde mwana mma hahe. Hatsahe mwana mma hahe samaha. Apvasa rizambao, he message nayifanya yilize mwanamshe hatru uwo. Ntsu amini ya ukaya ngudjo hundra pendant mwezi, yahundre wakati ya respire, hau yahundre wakati ya lemba hindru ukaya ngudjitso ye madjitso ya Musa na Firauna. Ngudjitso ha madjitso vraiment ikao ngu regretter wakati ko mwanamshe amba butwira, eka tsi uya Mnyezi Mngu djo katsi djiwara ngu hale. Sha hasibabu fundi Djibrilu neze darasa ko uzishiya, ye message yahangu djo kaika ajali hadjiwa tsena. Sha hasibabu fundi Djibrilu neze darasa, ne heli kao yo unandza, uke mwanamshe, yo unandza. Sha ngodjuo wandru hama nda wanu, mdru yo wapara ufanya makwatsu ishiya. Bon, ngamwangaliyo parce que... Ah, ok, mon frère El Habib. Merci, merci, mon frère. Merci, parce que vraiment, je te le jure, ça me touche vraiment le cœur. Watukufu, woyi mwanama ikao yo hambwa El Habib Ahmed. Ngamdjo vumbwa mbapvi nindjie mbapvi, parce que woyi nde yakanipara pvanu djuse téléphone amba ngami en direct. Harudi handzi hayapvo. Djana, rika fundi watru hakarumwa ye darasa, ye mwanama handjia, na wewe hadji justifier katsi ndaye, hadi ya fundi watru, harumwa commentaire. Rindjia, ricommenter, mimi hubuwa ye adresse yahahe, tsihundru woyi mwanama, mwanashe wangu, ikao, rienshi mra mdzima kawenshi Asigarali, mimi ndo basha, hata ndje nipashe udja hunu, tsi urespecteana, tsimfanya message, tsimwattaquer. Hele kalima ya nde ya fundi watru, tsoyi handjia pvanu amba Thuram, c'est pas moi. J'accepte, haukaya zinshangaza, haukaya we mdru ikao respectable. Yapvo ka wo mdru yarenge téléphone yaho nde yafanye commentaire, bidi udo vérifier, udo wambia ukaya, watsidjuwa udo salise sura za wandru. Haukaya udjo renge téléphone yahangu wafanya commentaire, mdru kutsudjuwa amba ula Thuram. En tout cas, j'ai confiance en toi, mon frère El Habib. Watukufu wa Jamalif, mwanamshe hatru, elle regrette tellement wakati kao mdrume wahe nde yambilisi, ndo wandru waume wa pewu, walo malahoni. Apvasa rizambao hamana ne mdrume uwo. She mwanama wahe woyi yafitiniwa ngadjaka uamini. Baanda hadjuwa ke mwanamshe wahe nde yambalancer. Mwanamshe hatru, courage à vous. Mnyezi Mungu nadjaanlie rihundre résultat ndjema, insha Allah. Ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yadjaanlie ya ukaya ho mahakama ngaridjo hundra ushindzi. Woyi ya garder makartasi yahe ho handza he Rabbal Alamin. Longue vie à toi, ma sœur. Hamomba Mnyezi Mungu yahunike usubirifu ha izo ikao zambishiha, nizo ikao zakahwenda, na ne message yahangu ikao ihuréveiller, hurudi huyelewa, Mnyezi Mungu ngudjo hunika usubirifu, ustahamili, hauka mwanadamu yadjiuwa wo hadjira nde nayi. Watukufu wa Komori, ngarendao harumwa message yahatru. Ze message zahangu, hau ye message ikao ngaridjo djadjiri zambe pvanu. Ya mwando, ngaridjo rongoza ye mdjomba, ye mnaidjomba, Mmaore, mwanamme. Haukaya ye mwanamme Mkomori uko ulolwa nasho, wako ulolwa nasho watru wa Maore warende nayi, si kari wapva nafasi. Hauka mdrumshe, laukana Mmaore, laukana Mngazidja, laukana Mndzuwani, laukana Mmwali, on est de même sang. Ngamrongoze ye mdjomba woyi. Hauka we mdjomba wa pvili harumwa wadjomba niwarongozao. Waka mdjomba naparo mrongoza ikao haka halola mwanamshe Mkomori. Hunu, habale mdrumshe wahe udja hunu wakana wana watimizi watsanu. Wo mwanamme Mmaore. Yasi pvala yalola mwanamshe wahatru wazaa wana watsanu. Yasaya pvo henu wakati atsudjenda Bushini. Ye sujet yo tsiyamba. Ye cinéma ya hawara he yaka Bushini. Hinu wakati atsudofanya masahiri yo déranger mwanamshe wahatru. E mwanamshe wahatru hakana wana naye haka uheya masera na madjini. Izo piya ula hado mwambia ukaya je vais te montrer. Ne mwanamme haka ulawa hunu Farantsa nda Bushini dangara mwanamme, dangara ye shetwani isho. Tsizamba, tsizamba, tsirongoze mwanamshe wa français. Tsimwambia que tu vas regretter le mal que tu fais à notre sœur. Au lieu de garder ton mari, parce qu'il est avec toi à Madagascar, tu fais tout pour faire du mal à une mère qui a des enfants. J'ai déjà fait le message. Ntsudjuwa ka ngamwesheleya. Inu ngamdjo ndrongoze le cinéma, le kaliboshi lahe mwanamme woyi. Hauka pvanu udziro, wanadamu wanu, hayinu wakati wadjona ukaya ngwaona mapapier ya shifarantsa, haswa haswa ngamwambo. Moi, je rigole pas. Wala ntsina kaunyanyala hurongowa. Ye mwanamme Mmaore woyi pvanu la plupart wanashe wahatru wendji walolwa o Mayotte, wo uconsidéré wa pneu de secours. Yeka ramba pneu de secours hindri. Oui, mwana Bahati. Eka ramba pneu de secours. Ye mwanamshe Mkomori yalolwa Mayotte ni mwanamme Mkomori, mwanamme Mmaore. Yo uhundri ha la plupart yaho pvala ngwaona malaho mayili. Le daho ledzima ngwaona Mmaore, le daho ledzima ngwaona Mngazidja, hau Mkomori, hau Mndzuwani. Yeka bahi ye Mngazidja, hau Mndzuwani, hau Mmwali, ye mdrumme yo henda harumwa ze ntsihu pvo mtsana no pvo djioni. Sera rwako walaliya. Ndjamba piya. Sera rwako walaliya. Wanashe wahatru wasubise o taabu. Hosoma wandru waume ikao walo Mayotte. Wawalola, walola, walola malaho mayili. Mdrumme ulo Mayotte, hau Maore, yalola mwanamshe Mngazidja wa nshiyo Mayotte. Hauka ngapvo wanaume wa Maore wo wema. Ngapvo wanaume wa Maore wendji wo respectable, wo ustehi mdrumshe. Sha wanashe wahatru wendji wasubise o taabu ya ukaya, woyi ngamtsongo henda pvo mtsana ka ngamwandzo nende natseye, no tseya nende nangare mdrumshe wahangu. Ndrwadjina. Iyo ka izo taabu zihundrwa wanashe wahatru. Na si, si u accepter ze ndjema riko urendwa. Si u accepter ye maesha yahundra Maore. Si u accepter wanashe wahatru wa Maore. Si u accepter wanaume wa Maore. She mdjomba woyi, halole mwanamshe wahatru. Hazaa wana wararu ndaye naye. Hazaa wana wararu ndaye naye. Wo nde mdrumshe wa mwando wahe. Jusqu'à maintenant, mwanamshe ngena séjour ya 1 an. Ya 1 an. Henu wakati asha ntsuguni kwa 1 an. Ye mdjomba woyi hasiya pvo henda harenge mwanamshe Bushini. Hambaliya udja Mayotte. Hombaliya udja Mayotte rangu henda harenge mwanamshe ula hayina usiku nguwe mwanamshe wahatru. Non, on peut pas accepter ça. Baike mwanamshe Maore utabishiwa ni mwanamme Mngazidja, si karikubali, si hwambe réalité. Ka c'est pas normal. Yapvo ngarambiya we mdjomba woyi. Haukaya mimi tsipara ye mdrumshe wahe, tsipara shetwani, haukaya yo shetwani. Ye mzade mbushi wo yo shetwani. Tsimpara. Hauka wenda ya mrenga ya mbale udja Mayotte. Ye mwanamshe hatru ngiya pvo avec deno wanahe. Sha rangu wakati yende yarenge mwanamshe woyi ho Bushini yadja. Yeka ndo pve hantsi hosoma mwanamshe hatru. Sha yo henda pvo ka ngondo yapvo, ngondo ya mtabishe, ngondo ya muwe. Finalement hena wakati ngumuo. Djana hanipara, ngunelezwe mahadisi, hanambia bo Twira utsikupe mdrume hangu tsoyi. E mdrume hangu tsoyi hadja sha utsikupe. E mdrume wakati yahadja. Hamwambia ewa uka upare mwana mmaho ya pare, ye mwanamshe, ya pare mdrumshe hangu, ya mmenase. Pvale mwanamshe hanipara, pvo yaneleze mahadisi tsipara. Tsipare shetwani shila. Mwanamshe mbushi ula. Tsimwambia, tsipara, tsimwambia, écoute. Hudja Mayotte. T'as bien trouvé qu'il y a une femme avec les enfants. La femme de ton mari. Fais ta vie, elle fait sa vie au lieu de lui faire du mal à chaque fois, au lieu de l'appeler, de l'insulter. Laisse ma soeur tranquille, sinon tu vas regretter. Moi, je lui ai dit, hein. Tsimwambia, rantsi mwanamshe hangu tranquille, sinon ngodjo djitswa. Yo nde mi tsimwambia. Ndjanyanyara. Hauka yeka ndo andza mwishiye ze vocal, ne ze menaces. Zahe mwanamshe mbushi uwo. Yatsongo pveshe mwanamshe hatru. E wakati mlo téléphone. Oui, ils ne sont pas tous pareils. Oui. E wakati mwanamshe hatru alo téléphone. Yanambia utsikupe bo Twira. E mwanamme ula hadja pvala hadiso mbiha. Na mi ngamwishiyo mahiyo. Henda hata mwambia henu wakati udjo udjibu mdrumshe hangu ngamdjo huwa ufe. Hamwambia, hambia mdzadze ho wanahe ukaya henu wakati udjo udjibu ye mdrumshe hangu yo hupara hudeya. Ne lui réponds pas. Fanya hama kutsumwishiya mlawe. Eka humdjibu ngamdjo huwa. Wo nde mdzadze ho wanahe. Wo nde mdzadze ho wanahe. Déjà hasara nge confiance yahe sinema he mwanamshe mbushi ula. Wallahi, tsi essayer ndorongowa wakati ya vulize téléphone nisha uya muwao, sha enga mrongo nawo kwatsuishiya. Haroha hende zahe. Tsimwambia mwanamshe ka, s'il vous plaît, cherchez une solution. Tsaha ndziya utlawe, ngubaki nde una mwanadamu hama ndo urende, mndru kadungu papier hata zika ajali mwa mndru. Mndru kadungu papier hata hakantsi asubise taabu. Ye pvwendjo kandza nuhambiye. Mwanamme hama ndawe. Hauka pvanu o udziro, c'est vrai yanu maesha. Mahaba kadjaheya na âge. Sho wanashe hatru udjuwa ukana 20 ans, wakana 19 ans, warenge wandru waume walo na 60 ans na 70 ans. Bado ngwandzo ensha harumwa sitara. Baanda nde maesha. Karina udjuwa udzira. Nde maesha. Oui, c'est ça, ntsudjuwa pourquoi tsola waenda zahe mwanamshe woyi. Wanashe hatru waenshiyo Mayotte owendji, wandru waume wawalolao, ngwarenga wandru maduhazi baanda ngwandzo wa vivre en paix. Baanda ngwandzo waenshi harumwa sitara. Sha ngudjuona mndru ngena 60 ans, halolo motro ulo na 20 ans, ngumsubise taabu bahari ngena makartasi, ya Latwif. Mndru hama ndawe ulo na 60 ans na 70 ans. Wadjuza ya mwana ulo na 30 ans, mwana ulo na 20 ans. Hau wadjuza mwana ulo na 40 ans. Hayi mwana ulo na 35 ans. Ngodjo msubise ulo msimu bahari ngauna makartasi. C'est ça. Inde ishiwa wanashe hatru. Walo iho watabihao. Walo harumwa taabu. Ngwalolao na ndo na pvale mndru mahe woyi uko, woyi umuo, woyi yenda renge mbushi, woyi mndru mduhazi. Woyi hatimizi 55 à 60 ans. Sha baanda ngena papier za shifarantsa, hari ye Mfarantsa, yapvo ngudjo yasubise mwanamshe ula, bahari mwanamshe ula, hasa hamdjaza wana waili, na sina ndo djuwa, wanashe hatru kwatsina shuwa, ngwandzo wa vivre en paix, wake tranquille, hayini mndru akane le daho lahe. Mndru mduhazi hama ndawe, kutsina hata mbaroho, hauka mahaba ya padaja, kutsina hata mbaroho na imani. Ya ukaya waidi ya hwizaliyo wana, waudo wana ho wawazaya, kutsina wana tsena, hwiza wana wararu ne mwanamshe hatru. Iyo nde hafane yaho. Waudo wadjuka husitiri maudu bo shonga ipase. Bo mndru mduhazi utsona hata mba ankili. Ngotsaha woye mbushi uwo. Raha ni mwanamshe hatru ke djumwa muwa, halafu ngamhambiyo. Wallahi na Mnyezi Mungu. Ngawe Mayotte, ngodjo djuwa umuwe yafe. Ngodjo djuwa upvuwa wandru wauwe mwanamshe hatru. Sha on peut pas te laisser. Na mdru djuwa ka pvanu, mdru hadjo djuwa udéplacer Mayotte, mdru hadjo djuwa udéplacer yadje yo. Yadje yadipve mdru yende zahe. Na mdru djuwa ka pvanu mdru ngudjo djuwa udjitowa fidiya. Yadje yauwe mdru, mdru yaulawa. Na mdru djuwa ka mdru ngudjo djitowa fidiya. Yadje ya sacrifier vie yahe. Pvanu nganyi ho ngamono hama pvanu, ngamtsibe wandru mbi, ka pvanu kona udjo udéplacer. Yapvo ngamhambiyo mdru, mdru hazi hama ndawe. Ambiye mdrumshe waho mbushi ya ferme de sa petite gueule de rester avec toi. Ambiye mdrumshe waho mbushi de laisser ta femme tranquille. La maman de tes enfants. Ye menace de mort wamfanyao, tu vas regretter. Parce que problème ngapvo corruption. Ngapvo corruption, woyi Maore, hein, ngena makitasa Farantsa, yapvo uyo enda shitaki udjo nikwa haki. Uyo enda shitaki ngudjo lalelwa. Rudo fikiri kumala ni pvalo corruption, Komori. Sha ngaridjo djuwa ka hata Mayotte ngapvo corruption. Ngaridjo ka wanashe wa Maore si uwandza wa urandza, on a mélangé deux sangs. Wanaume wa Maore wa mélangé deux sangs avec nos sœurs. Sha ye udjo fanya ufisidifu na upeu ya uwa mdrumshe, yo karina umba nafasi. Ngaridjo mwambiyani. Mwanamshe hangu, tlawa wende zaho, ba ike udjo redjei Komori. Hula ngapvo ndziya, ngodjo djo balo wana ho, le séjour ya ena yaho, ndo wapvire ho wandru wapvirao, hauka ngapvo ze solution. Na mi ngamhambiyo yenda, ba wallahi, ngamdjo fanya tout pour toi, hata Erdarasa rihusaidiye. Ngamdjo fanya hata rihusaidiye, ka hubalo wana usiza ho Komori. Ngamdjo fanya tout pour toi, hata fundi Djibril yahusaidiye. I Erdarasa wahusaidiye. Iho udéplacer udje zaho hunu Farantsa. Udje zaho. Hauka ye mdru djo ukana séjour ya ena habalo wana hende hapviri mahalani hata hadja. Wanashe watru wendji ngwao Farantsa pvanu. Sha ngo baki de ona mdrume uhuwo. Mdru mduhazi, ikao vraiment bese hata wo udjo muwa. Sha ngurengwe mapapier hado yarumia. Mdru hama ndo ingorongo mwanamshe mdzadze ho wana hwenu wakati umoya hasibabu sho ngayi pase sha mbushi. Désolé. Parce que ngasi mametisi wendji wa Bushi. Ngo mametisi wendji sha ngarivumbo wapeo. Mdrumshe hwende hurengwa Bushini, hutolwa harumwa galère, hudja Mayotte, kutsuka ntsa harumwa coin yaho, wanshilwe ne mdrume waho. Sha ngo udjo kentsi udo pare mdrumshe, ye mdrumshe wa pvili, udo mdeya, udo mmenacer. Na zida, zida makalima mayi, pvaho mdrume waho, haina mbarugo yafanya de, yakaufanya. De ene mdrumshe wahe hambiye mbushe, mbushi ndizo mremeyao. Haina mbarugo yakaudofanya de ene mdrumshe wahe, ye mbushi nguzidjuo. Ye mbushi ngumnike mwanamshe watru madzina. Non, c'est pas humain. Ngaridjo uzamba. Wanashe hatru, s'il vous plaît, mlo Mayotte. Mwalolwa ni wanaume, kwa wanaume kwatsu mrespecteni, na mwalawe, na mwakawe mdjitsa. He? Arrête d'appeler. Mdru atsidjiha kantsi haulawa hafu. Mdru atsidjiha kantsi hangamiziwa. Na mkero dhoda hukana baraka wanashe hangu. Djuha wewe utlawe uretse cinéma. Djuha utlawe. Utsidje hubakiye mwanadamu ikao katsuhu respecte ni wakati nguhuwo. Ça me fait mal wakati kaunishiya huya huwao. Heni ikao katsika karibu iho vraiment dju katsidja tsimtimizi. Yapvo ngo baki ufanye. Mdrume yatsuna hata haja nawe. Mdrume yatsuhunika hata sheo. Mdrume yatsuhupvama. Wanashe hangu wendji wahanyu nganyi Mayotte. Mlolwa ni wanaume wa Maore. Wanaume wao kwatsumlaliliyani masihu. Waudja mitsana, wadja wamprofiteni, wamtabishani, ye masihu ndo alala ndo na ndrwasha hao. Izo pia ngamzidjuwao. Ngamrume yaula mdru la sibiri hapvono. Oui, mdru la sibiri hapvono. Sha mdru djifikiriya, mdru djipenseya, mdru katsona ukaya ngamwamilo sibiri ni pvona uke pvala taulwa wa ufe. Oui, merci la souriante. Merci beaucoup. Il y a une femme qui veut se coordonner. Mais on va voir si elle va accepter, parce que cette fille-là, cette femme-là, ntsudjuwe sha mhantsi hindri. Ngwandzo uchanger ya 10 ans. Nge udjo hwendeza. Kuhozwa ne roho yaho wakana mo, rangu. Kuhozwa ne roho wafikiri wana, wanashe hangu. Mdru natsidjila pete hasibabu mdrume, mdru nafikiri wana rangu, rangu. Mdru nafikiri wana rangu. Wana wa mdru wo très important. Mwanamshe wo hifa hasibabu mdrume, to hitswani haho ya ukaya mdrume, même de troisième jour, ka husa hufu, hudzihwa ngudjo hudiwaza ngudjo nda ya excité he yaone mdru adje nandi ya mlole. Mwanamshe hangu tsidjangamize hasibabu mdrume cinéma, mdrume kaliboshi. Yeka mdrumme katsuhustehi, nguhuo, nguhudérange, katsuhuona hindru. Djitsahe kabula. Fikiri ulezi waho. Twamaya mdru mwana. Yapvo ngamwambiyo ye sinema inu, ye mwanamme woyi, ye mbaba woyi. Rantsi ye sinema ba kudjazaya wana rangu usiku. Waumbishi hata ngawe na 55 à 60 ans. Hudja huzaya wana ne mwanamshe uwo, hulola wanawashe wendji kudjaka wazaya. Hudja hulole mwanamshe mkomori uwo. Huyenshi na wanawashe wendji kudjaka wazaya. Hudja hulole mwanamshe mkomori uwo, ya hundru wana wararu. Ngodjo unike mwanamshe kaliboshi, valeur ya djihad mbushi. Udji, yatsudu pare mwanamshe hatru, mdeheni wakati mwanamshe hatru yaudziza. Heni wakati mwanamshe hatru yamba c'est pas normal. Yo nde wakati mko uhima. Mwambe ngamuwa mwanamshe mkomori. Hau ngamuwa mwanamshe haho. Hau kawo mwanamshe haho. On est de même sang, si vous voulez ou pas. Mayotte, Anjouan, Ngazidja, Mwaheli, on est de même sang. On est de même langue, même religion. C'est la vérité. Halafu ngamhambiyo, bo mdjomba, bo mwanadamu wa pewu, ikao kutsina hata roho, mdru mdru hazi hama ndawe. Rongoze mdrumshe waho ye mbushi yarentsi mwanamshe waho tranquille. À chaque fois, appel de la insulter. À chaque fois, appel de la insulter. À chaque fois, message de la insulter. Est-ce que c'est normal ? Est-ce que wo binadamu? Yawe mwanamshe waho yo udziza, ngodjo muwe, hauka heni wakati ya udziza ngo muwe. Ngaridjo kuwa na wanashe wendji ngwaenshio catastrophe na misère. La plupart yahawo en pourcentage. Oui, ma sœur Jamila. Mwebambi. Ngwaenshio catastrophe na taabu iho Mayotte, hasibabu ndola. Hasibabu wanaume ma fantôme, watsona hata imani, watsona hata roho. Karidjamba si wanaume Komori, sina roho. Hau si unonda, si karende nayi. Mais c'est pas à ce point. Ambiye mdrumshe waho mbushi wo, mwambe ukaya non, arrête. N'appelle pas la maman de mes enfants, mrentsi tranquille. Vive ta vie. Demande le djuna la ntsohole bo mbushi unikiwa ne ze sardine ule. Demande le djuna la ntsohole ne mabawa unikiwa ule. Tu viens d'arriver et là tu vas faire subir à une mère qui a des enfants, umdérange, umtabishe. Halafu bo mbaba wa pewu, mdru mdru hazi hama ndawe. Ngono ka c'est normal de frapper une femme. Mdrumshe kaulwawa, mdrumshe karemwa. Ngarimwambiyao ni mdrumshe kaulwawa. Wendji wanashe hatru walo iho Mayotte wasubise, walo harumwa taabu, wasouffre, harumwa ze foyer, he wandru wa umahao. Bahari ngona makartasi. Sontsi piya ni mdru ngudjo ufa kana kaubala ipvandre sha kartasi wasuli kaburini. Sontsi piya kapvatsi djo kaubala nationalité sa wasuli kaburini. Sontsi piya kapvatsi djo kaubaliya mapesa wasuli kaburini. Izo djo kaubaliya mafuta ndjeu nizo rarenda duniani. Yapvo ngamhambe bo mwanamshe hangu. Balo wana useza ho ba ngaridjo husaidiya ulawe Komori udje hunu Farantsa. Balo wana haho useza ho Ngazidja. Ubale ne séjour ya ena yaho ngodjo pvira udje. Ngaridjo husaidiya. Utsidje urenge le vieux lo ngamdjo subuti na be vieux. Ye mdru mdru hazi mdjinga uwo. Yadje ado huwa. Yadje ado hurema. Na uku tsi mdru mdru hazi ka umwe mtiti, t'as 23 ans à 24 ans. Sauve-toi, ne restez pas là. À quelqu'un qui te fait subir, qui te frappe, qui te, ani, yahwambia ka ngudjo huwa ufe, ka hudjibu mdrumshe. Hahufanya ultimatum, hamba ngudjo huwa ufe, yeka ye mdrumshe wahe hahupara, ye mbushi hahupara humdjibu. Hamba ngudjo huwa ufe, yeka mbushi hahupara humdeya, yeka hudeya hudziza. Rangu yadjuso mhono hahureme, yapvo nge capable wa uhuwa ufe. Ye mdrume weyi haparo muwa wo usiku woyi yabaliye mdrumshe wahe yawaswili Mayotte. Hadéclaré mwanamshe hatru, hadéclaré, hambiye mdrume wahe, hamdungu hamuwa hata, hamzimbisa zimbise mwanamshe hende hashitaki. Zilwari lwazimi, kazidjadungwa, kazidjatundwa. Bahari we mdru ulo na séjour ya ena, ye mdrume wahe wo Maore. Kazidjadungwa. Yapvo maudu yo huwa, ngudjo rengwa yafungwa, hau yapvahizwa nda La Réunion, hau yapvahizwa udja Farantsa ye mbaba uwo. Ule hasara, owanaho warendehe maclochard, owanaho warendehe marentsi, owanaho warendehe maani, warendehe madjilele. Hauka djilele, wende mdru utsona mbaba, utsona mdzadze. Yo nde mana ridjo hambia bo mwanamshe hatru, pense à tes enfants. Lawa wende zaho. Fikiri mbapvi owana haho. Fikiri mbapvi owadjoka husitiri maudu. Utsidje ukentsi ya mbaba hama ndo utsona randoma. Ya baba iha wandzo watoto watiti. Polisi, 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 polisi fantôme. Polisi fantôme. Wanashe hangu. Mdru natsikentsi usoma mdrume umuo umtabisho. Utsona randoma, s'il vous plaît. Yo nde message yahangu djo mwambiani. Mdru natsikentsi usoma mdrume umuo mdru, utabisho mdru, usubise mdru. Wanashe hatru nganyi wendji Mayotte, vous subissez trop. Vous subissez trop des choses, ikao kamtsushinda mwadjirendre compte ya ukaya, pvanu eka tsifu wana hangu ndo wadjo wangamia. Wa alaykum salam, mon frère MC Shababi. Nampanse. Utsone ukaya mdrume hangu, hauka ngapvo wanashe wendji bwetura, mimi mdrume hangu kadja paro lala hunu masihu. Yo utso hudje kahadja, ngena besoin hangu yafanye zo yandza haruha hende zahe. Pvala ngwe mdrumshe hahe yalode naye katsudjuwa kahalola. Zila pia ngwandzo zifanye plaisir. Ngamrongozo wanashe hangu. S'il vous plaît. Kayiri mdru ya panso wana raha ne mdrume kaliboshi. Mdrume hwenda zahe. Mdrume heni wakati yaona mdru adji yetsoreme matso hende hula kaye nge infidèle. Uono ka wo hareme matso yahe iho pia hata hende Bushini ndarenge mwanamshe adja mwatsiya. Olio yambie mwanamshe wo ukaya ndo respecte mdrumshe hangu, wende mdzadze wana hangu, contraire ngumwambie zifeli zaho, yo mwanamshe ola yo hupara yo hambia. Nguhambio ze zifeli ulo nizo, yo ambie mwanamshe ola, mwanamshe mbushe ola yo hupara yo hambia. Halafu ngamhambio mbloke mwanamshe uwo yatsuhukase le cœur. Bloke mwanamshe uwo yatsuhutabishe esprit. Djuha utlawe, ngamrudi nuhambie djuha utlawe. Yeke message hangu kudja djuha watlawa. Kudja panse wa djuha watlawa. Utsisubutu hunipara ba ntsina uhurenga. Wallahi na Mnyezi Mungu. Yeka kudja djuha watlawa. Wabalo wanaho watlawe mbaba uwo. Ye mbaba uwo uhudérange. Utsi oze hunipara ba ntsina uhurenga. Ngamandzo unipara wambe bwetwira tsidjuha ngamtlawo. Haukaya hulwawa, hulwawa, hulwawa. Yapvo ngamhambi ukaya ye mbaba uwo. Wo nde mbaba ho wanaho. Mais tu restes là jusqu'à quand de mourir ? Ngo kontsi yapvo hata ufe. C'est vrai ngarihundrao maesha, hosoni nyanyasi. Wanaume wendji, mazababi wendji. Mais ndeheli lo hata ntsu ndayi, ma sœur. Ndeheli lo hata ntsu ndayi. Jusqu'à le moment qu'elle va te tuer. Jusqu'à le moment qu'elle va te finir avec toi. Makaliboshi mdrumshe linu fleur, mdrumshe kaulwawa bo madjingu. Mdrumshe kaulwawa. Nyi mtsodjuwa valeur ya mdrumshe, mdrumshe kaulwawa. Ngamlawe sujet iyo, nambie mwanamshe hangu ya ukaya, pense à tes enfants avant de penser à toi-même. Ne pense pas tes besoins. Ne pense pas ce que tu veux. Pense à tes enfants là. Ze idée ngizo, bo ma sœur, ngizo. Natso décider ngapvo watawalo pvanu wanambia tula mngadjo lala mrenge. Natso dji décider anambie. Yeka ngudjo sa Komori, ngadjo fanya tout. Ma vie là, DJ Sai, arrête. DJ Sai, t'es rentré là, tu m'as vu que j'étais en train de parler et tu viens de m'appeler, s'il vous plaît. Arrête, mon frère. Watukufu, s'il vous plaît. Ça fait vraiment mal au cœur. Ze ndzia pia ngizo. Ngasina wadzadze wadjo mrenga Mayotte. Ngasina wadzadze watru wa Eldarasa ngwadjo mrenga. Suffit mwanamshe watru adji décider. Hauka mwanamshe we ngu subisse katsondza adécider na wandru. Ngede na wangazidja iho ngutsongo amba tout va bien. Na pvala ngu tabiho ngu souffre. Ngede na wadjirani wangazidja kasusubutu ambie ze kweli. Ngwandzo ya kashi. Apvo nde pvanu djo kandza rambie ye mdjomba woyi. Ya ukaya, utsono ya ukaya, wo muwafu, ngodjo vuka. Wallahi na Mnyezi Mungu. Wo uwe mwanamshe hatru hafu, ya ukaya humfanya menace, ya uka ngodjo mwa, kuna uvuka. Wallahi. Kapvana ngapvadjo ulawa hata mndru Ngazidja wa famiyi yadje huwende zahe. Embapvi yo tlo itswani ha. Yeka huwe mwanamshe hatru. Yeka humuwa. Hauka hamba ngodjo muwa yafe eke mdrumshe haho hampara. Wallahi na Mnyezi Mungu, ngapvadjo ulawa mndru yadje iho yahuwe, yende zahe, wandru wake sawa. Oser de lui faire du mal. Sha ndjadjo andza bo mwanamshe wangu kentsi hata yadja ufanye menace. Pense à tes enfants, s'il vous plaît. Wakomori, ngamdjo harumwa ye message ya pvili. Message ya pvili inu ya mwananyasi, shababi Mkomori, ikao hapreparewa yalole, ntsudjuwa septembre, ntsudjuwa octobre, novembre, décembre, janvier, février, mars. Ye mezi iyo, ye ndola iyo ngiyo pvo hari. Ye ndola iyo ngiyo pvo hari. Shababi ikao hatsahwa yadje yalole mwanamshe, ikao mwanamshe wa mdji mdzima. Yamtsaha ndo, yamtsaha nde mdjomba wahe mwanamshe. Watsanganya ze file, shababi ola hakubali. Mdzadze wahe mwanamshe watsanganya, wakubali. Wende wambiye mwana hawo, mwana hawo hakubali sha bwana harusi kadjaka welewa ukaya pvala ila complot. Ngwambo zila kweli. Watso udjuwa. Watso uyelewa. Yauka ntsu binadamu, vaut mieux de chercher toi-même ta femme. Cherche ta femme. Cherche toi-même. Kawe nde mdrumshe haho. Désolé parce qu'il y a des appels qui me dérangent là. Wakati ula, nde haone mwanamshe, waelewana, wahadisi, ndizo wakaza dje yamlole. Mwanamshe ye umpara, wo mwana zalwa hunu, ye umpara, hauka mbe si hambilwa ndo mpara. Olewa, ola bwana harusi handjia harumwa mtsango. O mtsango yandjia, yo uko uzingare mapesa, mdzadze ba bibi harusi. Yo uko uzingare mapesa yaho mtsango wa bwana harusi, ikao yadjoka ulole mwanamshe, ye mana ibega wanu wandru ikao ngwaparao pvanu, mon frère. Hasbogos. Wao wandru waparao pvanu. Ngodjoka nga wandru wadjoka nga mandela tsa ngwaparao pour déranger. Yeka ngamwishiyao normal na mtweze cœur, ili nidjoka ngamwishiyao. S'il vous plaît. Wandru wa continuer ngwaparao. Bon, ça va faire bugger. Olewa, na mtweze cœur haukaya ngapvo wandru waparao sha. Téléphone ndzima tsanu ngamdjo essayer nipare. N'importe quoi. Wakati ula, ye mdzadze yo umpara, wahadisi, tu vas bien chérie, comment tu vas? Ula ndo uhadazi. Ndo uhadazi. Na pvala mdzadze bibi harusi ndo uzingaro ye mapesa, ye mana ibege wo bo watukufu wandru waparao. Eza djiri hindri, eza djiri na hindri. Ndo ukaya, bwana harusi, o mtsango yandjia yo uzingaro ye mapesa, mdzadze bibi harusi, wala wafanye ndola. Ndo mzingaro mtsango wahe. Bwana harusi hende harumwa concert juzi. Yo nde pvanu bwana harusi yakawelewa hukaya ye mwanamshe. Si ça bug, c'est pas ma faute. S'il vous plaît, si ça bug, c'est pas ma faute. Il y a les gens qui appellent, qui me dérangent. Tu vois ? C'est pas ma faute. Il y a les gens qui appellent là qui me dérangent. Wakati ula bwana harusi, yeye hakorompeha, hauka ye mdzadze hakaumpara, ye motro hakaumpara, na mdjuwe motro ikao mdzadze wahe ndo uzingaro ye mapesa yaho mtsango wa bwana harusi, wakati ikao yaudi yadjoka upréparer ndola, ye shuhuli. Hata ntsu ila, juzi, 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 juzi. Bwana harusi henda harumwa twarabu. Ntsumwambia niendayi, hauka pvafanyisha twarabu zindji. Ho henda yapvo, henda harumwa twarabu haona ula fiancé hahe. Ula mwanamshe ikao yadjoka umlola. Homona direct, hamono ndaye na mwanamme. Ngumsuive fiancé hahe. Normal. C'est sa fiancée. Ye mwanamshe kadjaona ula bwana harusi. O wakati yakao hayaona ula fiancé hahe, au lieu ya ukrakeha, yandjie roho mbi ya rohe, sha hamdjusize fiancé hahe mhono. Pvahola kalibweshi hadjusa. Na haina mndru ulo na akili bidi yelewe uka woyi hadja hunu dje. Woyi nde fiancé hangu. Ha autorisé wa yadje harumwa twarabu. Wakati ula katsona ula fiancé. Ngodjuo mndru ikao yadjoka la ndele bawa lahahe. Yadjoka umlola. Yatsomona hula salini harumwa twarabu. Ngufanyo namna yatunde. C'est normal. Pvanu ngeda. Yawe handji yanda. Hende ha mndru pvala walawa. Hula concert wahimi bavuni. Haono ula fiancé hahe ngufanyo baiser. Gamambo. Haono ula fiancé hahe ngu embrasser mwanamme mndru wa djina. Il embrasse quelqu'un d'autre. Alors que c'est son copain. Owaili wazalwa pvanu mna mwanamshe nola mna mndru wahe ula. Hawaono. Ngwafanya ngwandjilana ngwakoleana. Katsuandza rindjiye omuone. Ula mdjomba haredjeyi. Tsi. Hafanya tout pour taone est-ce que pvala ndjaona nayi, ola ndayi nde yandjiye mwanamme ola. Handjiya haono. Ka ula ndo ula mwanamshe yadjo kwandza ndjiya mlole. Ntsuhambia mndru kayadje. Mndru menye he ankili. Mndru djifikiri pvanu dje. Ye mi nifanye. Ye nende pvala. Wakati ula, ula shababi haroha hamenyesheha ne concert hende zahe. Wakati enda zahe ntsu ya pvili hapara ula mdzadze. Hamwambia ula mdzadze, en tout cas, tsiono mndru kadha, pvo namwona hahimi nde namna mwanamme, ne mwanamme wo wandjilana tsimwona harumwa concert. Ula mdzadze hamba, ah, pvo huono nayi, n'importe quoi. Mdzadze wa pewu. Hamba yapvo huono nayi. Ngodjuo bo mwana bahati ngu filmé pour avoir quoi? Wandru walo harumwa hidza wandjia harumwa mnakuwa. Ye roho ikanda hu ya filmé. Idjo mkinisha mbe ngu filmé motro la ya mwone nde pvala ya mtimizi. Hako wanazalwa huno kwa lotse hana mba mndru. Wakati yapvo hapara mdzadze hamba tsiono mndru kadha harumwa concert yakaya djana na waka nde na mwanamme. Hayi udjoke ka umwandzani wahe ba hende li mdzadze hamba ba tsiono hata waka wambraseana. E mdzadze hamba hindri baanda haisha le kalima la. Mdzadze hamba hindri ya Latwifu. Ula mdzadze, ah, yapvo, mimi ntsuzi amini yapvo huono ndo ba wi mama tsiono hambraseana ndaye naye. Ndeni mna mwanamme akade naye yapvo. Na ula nde mna motro wahe wadungana depuis longtemps, walo pvwadzima, sha pvala ye motro hambilwa ba ye hanywa, ba ngone mapesa he bwana uwo, mimi mdzadze aho ndo niyazingarayo. Wakati ula mdzadze hamba tso zira ntsi be muhimu, ngadjo fanya tout pour tout, ngo mlole wo nde mdrumshe waho, eka usa humlola izo pia ngodjo changer. Izo ndizo mdzadze yahundra le courage de dire à ce mec, ya ukaya, tso ndaza ustahamili ba ngudjo changer, yeka humlola. Subhanallah. Wanu wadzadze dje? Ya udo hamba stahamili be ka humlola ngudjo changer. Contraire ngudjo ka pire. Lo kalima uhundra uye motro la katila. Hadungu yo sinema ya mdzadze nguya mwambie mafitsi yala. Mdzadze hama ndawe. Yapvo eka tsambe helilo welewe. Haukaya bwana harusi hahupara. Hahweleza ya ukaya haone mwana haho. Harumwa concert yakaya. Ye concert baanda hakaya pvo hahweleza ndro. Hahwambia zo ndro ezadjiri. Yapvo apvasa hwelewa bo mdzadze hangu. Utsidje humanipule shababi wo mwambia ukaya tso mlola ba izo ngazidjo uchanger, zichanger hindri. Ndizo le sinema linu ngunipare yambe ngunelezo, halafu katsudjuha ya bala wandru, yeli ya demande mapesa yahe, yakawa wa ukubi fantôme, sha ngunambio nzambe, shele yezi djo mhundra. Haukaya, bibi harusi wanaume wahe. Wao ikao wamba ngwafanya ngwadjo ufanya. Izo ndzizatsonge mdjomba wo yalo mharambeseye. Na mdo tunda wandru washe mwarengao, na mdo tunda ze ndola mwandzo mwende mwalole. Oui, bonjour, mza, mza, oui. Yero nke numéro ya fundi, vite fait. Je te donne. 00, na mtro numéro ya fundi Djibril ya ubanga wandru waitsahao. 00 971 50 174 26 80. 00 971 50 174 26 80. 00 971 50 174 26 80. Yo nde numéro. Izo ndjo kandza nambiye shababi we hindri. Utsidje urindrindra. Merci Ela Lubwidza. E numéro tsiyo yapvo. Utsidje urindrindra. Udjilatsiza wakati wa bure. Ba izo waona harumwa e twarabu. Ye mwanamshe uwo, ye fiancé haho yakauzifanya. Wallahi na Mnyezi Mungu. Déjà Mnyezi Mungu hakandza hupvenuliye wone utrawe. Tsaha wandru wo mdjini hanyu kwenyi mdji mdzima. Wende wambiye mdzadze ukaya ngwandzo urengwa mtsango waho uziye utsifanye. Sha ngawe mhara bahari mwanamshe we wana umahe wona hila. Ngawe mhara djauna dja ngondo walatsize nvu zaho. Wo mndru nde waona mwanamshe ikao déjà wamwona masihu ya concert. Haukaya mimi Thuram. Mzade ndjoka umlola. Yeka nikubaliana nimlole. No mwona harumwa concert watsina katsidjuwa, apvo déjà tsimenye ndola. Mzade ndjoka umlola, yeka tsende harumwa twarabu hawa n'importe masihu, tsimhundru, iye c'est fini, ntsumtsaha. Jamais. Ngudjo nambiya, nitre accord. Ngudjo nambiya, relewane. Sha elle va y aller parce que elle a besoin, impossible. Ngendjira mbi hwenda wadjiwonele ye bande mndru waho udjoka umlola tsola hemiswa bavuni ya Rabbi. Hahimiswa bavuni ni motro mwandzani wahe, motro wahe mo likoli, motro wahe wadungana depuis longtemps, wazalo waili, upare mdzadze, umweleze mdzadze, mdzadze alo hambia ukaya ngudjo changer, yeka usa humlola. Subhanallah, shababi hama ndawe ndjiya ankili utsike mhara, wo mo mdjini hanyu paro wandru wa mdji, pare famiyi yaho wambiye. Yapvo eka tsamba pvanu, enga mdjo mana kaunambiya. Pvanu maelezo sha kautsunga yanambiye, nizambe, yeka tsizamba, ça se pourrait yolole mdzadze ya hantsi wo dahoni ye famiyi wambiye mwana hawo utsimtowe. Yadjo hundra ze kartasi. Yo nde sha tsonga lancer message ye famiyi inu, wake ma prudent, ya ukaya Thuram hazamba, yapvo maudu yolole mwanamshe wo watsimdunge. Sha tsimwambiya tsabarantso ubeti no ujinga. Kedjaka ubidi wambe ngobaki, tsahe famiyi yaho. Tsaho mdji waho, warume wendo dahoni iho. Wambiye mdzadze ka weyi kana ufanya ukumbi. Weyi hasa haziya parce que izo yaona kana udjadjika mwadjali. Iyo nde mana udjwambiya bo mdzadze hatru bwana harusi hahupara. Hahweleza, hahwambiya, izo yaona, hosomwe mwana hanyu, ndaye na mwanamme mradjina, wakaya wakauembrasseyana, wakaukolana, wandjilana harumwa kwa masihu, harumwa concert, ikaubidi bo mdzadze wolewe ya ukaya, yapvo bwana harusi hadjuwa ukaya mwana hanyu mumforce. Iyo nde mana ndjo wambiya pvatsike mazababi wadjoka udo kubali mafitsi, mndru nadjitsaishe mdrumshe, mndru natsitsaishwa mdrumshe. Mndru natsitsaishiwa. Na mndru ka hama nda mi baba mimi mu propose hata mi tsikubali, mi tsi daba. Mimi tsi cinéma. Wadzadze wendji wo udjuwa uni propose, bo Thuram pvanu kutsudja lole mwana hangu. Bo Thuram kutsudja lole mwana hangu. Bo Thuram ngamina mwana hangu. Je suis pas bête. Tsina utsonda au hasard na baga mndru nalole mdrumshe ntso mdjuwa. Hau mdrumshe natsumra contre mimi pour la première fois. Hau mdrumshe natsumbule hanywa mimi ngena ndo hao. Sha mndru ngutsongo henda ntso, ntso, ntso. Kamkaradi mwarantsi o ucinéma, no ukaseti, no ujinga. Pvanu za bange mtsona tamba ankili. Pvanu nganyina ungwa dingoni za bari. Za bange mtso, atso uyelewa ukaya inu ajali duna sisiziwa. Za bange mtso lwakanga wanadamu wendji wanandwa cinéma, walatsa ze kaseti, walo mo ndziani, wadjibabusa uhasibabu nde ze shuhuli zinu. Ya Latwifu, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema. Mwanamme yadoka mdrumme. Na mdoka wandru waume. Mndru nake urenga décision. Kazitsukiri, kazitsukiri. Ntsufanya, ntsufanya. Ritsi, oui, Mohamed Abdou, mon frère. Ha? Sha pvanu ngamtsongodja msiswa magili, mdru hama ndawe mdzadze wahe bwada humwambia izo waona, ye zadjiri, izo mdzadze wahwambia kaubidi uwambe, netwawe. Watsika udjo. Yo udjo nona natsonirengeze ani ye mindru. Sha hukubali, ok mama, ok. Ah, karadhi mwana hangu, zitsi hudéranger, beka husa humlola mfanya ukumbi, ngudjo changer. Lo ndele kalima mdzadze yahundra hwambia pvaho bo cinéma, ok mama. Ulio yahamba ukaya, mama, ngudjo changer ndahu, wo ngena wo yamwandzao. Na mimi ngamwambo. Haini mwanadamu, mwanamme, udjo ulola mdrumshe ikao katsumdjuwa. Ye mwanamshe ola ngena mdru wahahe. Yalo ndena iwa partager. Heni yakubali nda afanya ndola, na ndo kasuruka ya ngudjo enda yake sale pierre, kana ufanya même pas 2 mois au 3 mois. Hauka zo ndeza hundro wendji. Yapvo conseil ndjo hunika ukaya pvanu conseil tsi nda pvanu, pvanu tsi mnika privé. Sha ngedjo mkinisha ka pvanu yenge perturbé. Hauka yenge mhara, pvanu yenge mhara. Yihana babu tura wana umahe ngwadjo uka prêt waniuwe. Hauka ya izo déjà date la sala kaziwa. Yapvo bo mdzadze hauka ya mdzadze ngodjuo. Yende hata e bwana we hapara na mdjomba. Hapara mdjomba ye mwanamshe. Mdjomba mwanamshe kadjahundra kalima la umwambia. Namwambia apvo ngardjo uzihadisi. Alangu apvo kadjaona mdjomba. E yapvo ngo kontsi nda dema, nda tsahe mdru lange mapesa. Tsaha wandru wa mdji, heni djo uhundra, wazidjuwe. Tsaha wandru wa mdji mdungane mwende warenge mapesa ho. Sha pvo apvasa ngao harumwa doute ba nde mapesa mdzadze ndo ulo nayo. Ngosibuho nayi, ngwangamio. Yo mali yaho wewe, usa hudjuwa ukaya kutswandziwa, hudjuwa ukaya yapvo hu iyo piège, ye piège sa hubuliwa yo ngoiwono. S'il vous plaît, shababi hama ndawe, enda demande mapesa haho, utwawe ukumbi fantôme uwo, ulawe le date lilo, ba déjà usa huonisiwa ya ukaya, ye mdrumshe uwo, katsi wa haho, ye mwanamshe uwo, humono ndaye ne hawara hahe, humono djau wewe nde wadjioneleya, harumwa twarabu yakaya ze ntsu, omwezi wapvira ula. Ye mezi inu, hwende huone fiancé haho djuka umlola ukaya, ngende na mwanamme harumwa twarabu ila. Humono tsena ukaya, wandiswa embrasseana. Ewe wo ngondo wamlole, engawe mdjinga, ekutsina akili. Ngondo déjà usa huonisiwa, wo Mnyezi Mungu nde kahupveha wende waone. Halafu iyo ketsu tranquille watlawa. On est en France, on n'est pas aux Comores. Apvo ndjaelewa bo mwana Yakubu. S'il vous plaît. Mazababi. S'il vous plaît. Mazababi. Pense un peu. Wonesa ushababi waho. Wonesa ka t'es un homme. Huwe piège iyo déjà usa huono ka inu piège. Usa huono ya ukaya ngondo wa balancewa. Usa ngodjo kaya kuna uhantsiwa. Usa ngodjo kaya kuna ubuliwa. Usa ngodjo kaya kuna uhundre maesha yaho yao. Hauka ko Mnyezi Mungu hahwandza yaka uhupve harumwa conseil wende waone fiancé haho, uyalo pvala nde na mwanamme mdru wa djina. Sheka hudo handza wambe ngoliyo be wana umahe wao ngwadjo uhuwa. Ngoliyo ba mdzadze wahe hambia ukaya ngazidjo uchanger, kazina uchanger. Ngamrudi nuhambie kazina uchanger. Pvuwa wandru baike udjo unambia ngamdjo hudja, tsoni badi ya mimi bali na wandru ngamdjo dala nge mapesa. Tsonambia bo tula ntso, ridungana, ridinga mwambo we mdzadze. Fikiri bo mdzadze wahe mwanamshe. Utsilinde mwanamme adja demande mapesa. Ziya ye ndola iyo direct ba usa hudjo ke mwana haho katswandze bwana harusi. Ziya ye ndola iyo bo mdzadze wo ria Mnyezi Mungu. Ria Mnyezi Mungu. Na hukana baraka. Oui, mon frère, mwana Yusuf, ou ma sœur. Même si, ntsidjuwa zo ka hunu, ngapvo hunu Farantsa. Sha, ngamwono kapvwa ya zo règlement de compte. Wanadamu wendji wa ulawa wao, wandru watsongo utsindzana. E mahakama ngano mana yenda. Ngadjo uka mahakama, wendji wazo e prison, wendji wazo ya wafungwa. Yeka hulawa hufu, hende hufungwa, yala sala mdau wa sawafa. Ngatsuda amba ngapvo sirikali, mdru nadjihupviye ne roho ya. Daike hunambiya, apvo ngamwambiyo mdzadze wahe mwanamshe. Je t'en supplie, maman, s'il vous plaît. Izo bwana harusi yaona utsidje humsubiya umwambiye ukaya ngadjo uchange na ngodjo ukaya kuna ka ushinda uchange. Eka ngodjo shinda uziziye ka ubidi uziye mwanaho, yatsifanye mafitsi yabaki ndene mwanamme yadjo ka umlola. Izo nde zaka ubidi bo mdzadze. Ngamhusupliye mdzadze hangu. Utsirenge ukumbi huhantsi itswa dju, hudja hudhulumu mwana banihe mwana. Utsidje urenge ukumbi bahari ngwandzo mapesa, wandze bwana harusi we mali yahe djende apvo piya djadungwe ntswa mbili. Utsidje urenge ukumbi uwo bo mdzadze hangu. Hudja ye bwana weyi hadja yapvo hadja investisse ze mali zahe na ngodjo ka ye mwanaho ngena mdru djina. Na ngodjo ke mwanaho yo ulale wakati yandzao. Na ngodjo ke mwanaho yo urentre wakati yandzao. S'il vous plaît. Ngamhusupliye. Wadzadze hangu namkane imani. Namsikiniye ema sans-papiers. Namsikiniye watsona ze kartasi. Namsikiniye si ma blédards. Namsikiniye si rapviro bari ni radja hunu. Mtsitsokantsi ha uridhulumu. Mtsitsokantsi ha urirenda nayi. Mtsitsokantsi djuma uritsimbiya mbi. S'il vous plaît. Mdru natsitsona ukaya we mwanangu katsumwandza sha ngamtsongo mbeha eri mbweze mali yende zahe ba wendji omhuu hangu nipatse. Namriye Mnyezi Mngu, s'il vous plaît. Wadzadze hangu, namwesheleye makaburi yahanyu, namwesheleye ho mdjoka uwaswili. Namriye, ha ukaya hunu ngiho ladha duniani, sha ngapvo madjitso kaburini. Mdzadze mwana utsone ya ukaya omhuu waho ngwandzo wandru wadjuwa hime wahuziniye na kiyesi liko bavuni. Yo nde mana ndjo hambiya mdzadze hangu, ndjiya imani. Subhanallah, ya Latwif. Ngamstahamili sha ngamdjoka pvanu ngapvo danger. Ngamstahamili sha ngamdjoka pvanu ntswandziwa. Ngamstahamili sha pvanu tsina unikwa mahaba. Subhanallah, c'est comme ça jusqu'à quand? Inu message nambiwa wadzadze wontsi piya. Hayini mdzadze adjoke mwanahe, katsuhandza mdru kadha, utsiforce mwana haho yende yafanye ndola ikao kena kauwaswili. Hayini mdzadze adjoke mwanahe, katsuhandze mwanamme ola, utsimfware kabu mwana hatso, baye matso, omuhimu rifanye ukumbi umtowe. Izo wadzadze wendji wasa wazifanya, zifanyishiha, zirendesha harumwa ntsi inu. Wa mazababi wendji waliwe mapesa, mazababi mendji wapvohe mapesa, wadhulumiwa, wendji. Ngarizidjuwao, ngariwonao. Iya pvwapvasa rizamba wo mdzadze ikao ngawe harumwa entsi ya Farantsa, mwana haho raha kadjafanywa ukumbi. Kutsu penser zaho wandru wandru wadjina. Wadzadze wanga warumwa ni AVC, wadzadze wanga warumwa ni paralysie, wadzadze wanga walo na taabu za mawade. Est-ce que ngamdjuwa ukaya pourquoi mawade yala yawadjiliya? Kamtsuelewa ya ukaya zinu barzulu na riba zindji wandru wazila. Unu pe wadhulumi wa mazababi wendji. Izo kamtsuziwona wadzadze hangu. Izo kamtsuzirambuwa bwa ndahukana baraka. Zenyi kumbi narifanyishe na walo kamba rukwamba pitié. Zenyi kumbi nazifanyishe na walo kamba rukwamba imani. Zenyi kumbi nazifanyishe sha ze conditions nazike za kweli. Mdru natsitsorenga ukaya ntsohudja nde nahupvohe ze mali. Oui, mzawi, mzawi. S'il vous plaît. Ngamumsupliyoni wadzadze hangu ho udjimlifu hanyu mlo hunu Farantsa. Ni amini uka wendji wahanyu nyi nde mko unandza. Wendji wahanyu nyi usuive ze video zahangu. Leo ngamumwambiyoni. Yeka ngawone mwana haho ngena 16 ans, ngena 17 ans, ngena 18 ans, ngena 20 ans, ngena 19 ans, utsitso hantsi haukaya undo ukumbi. Haukaya heni yazaya mwanamshe, yo wona mabala déjà hasa hundre mbeo. Wo wazaye mwanamshe, fanya hata mwana haho, ye mdrume adjoka umlola, ya kesho ka wendji ya mwandzao. Sha utsitso hantsi uka mi nde nazaya ile she, baanda ngilo she. Ngamlifanyia ukumbi nilipve, nilipvwa. Baike katsutsaha. Ye shababi wambuha ze mali bo mdzadze. Wadja wamdunga, wamresa mbiyo, wampva enda zahe, baanda ukumbi uhisa. Engo hontsi ukaya ze nvu zahe shababi wola, ne matso zahe shababi wola. Mnyezi Mngu ngudjoka hurantsi. Namdjipense ze santé zahanyu. Namdjipense mawade yahanyu. Namdjifikiri unono wahanyu. Ba wendji mdjiya mawade. Wendji mdjiya mremwa ni AVC. Wendji nganyi na mawade ya pewu. Kamtsushinda mwaramba ukaya zinde ze mali zaho wanadamu rawarengeya rawapva wenda zawo. Oyi mwana kadha baanda tsimdhulumu ndamba alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ngamhimido bo Mnyezi Mngu, wende mwinyi zilipvwa bo Mnyezi Mngu. Est-ce que yo nde ilo nyangu? Alhamdulillah, yo sawa na hitima. Wohimidiya Mnyezi Mungu ka ya Rabbi, we nde mwinyi zilipvwa, ye mdzadze wayi handregeze mali, ndaye ne mwana hahe, na mi ntsina kartasi, ntsoka djuma usimbuha, ntsoka djuma urumishiha nayi, tsi ndo fikiri uka ngamdjo nifanye maesha pvanu, hadja handregeze mali handungu, bo Mnyezi Mungu, nilipviye, bo mdza. Ngohontsi ukaya Mnyezi Mungu kana ulipviye shababi wola. Ngohontsi ukaya ye alhamdulillah Mnyezi Mungu kana uilipva. Mnyezi Mungu kana hupvesha ultimatum. Na mkera de nyi mliyo apvasa heni udjoka ye ndola inu mi mdzadze nde naifanya she mwana hangu katsi contente na mbeze mziye ze ndola izo. Pvaho bo shababi kaliboshe. Mwanamme yo udjitsunguliya. Mwanamme yo udjitsaishiya. Tsahe ndola ke mwanamshe djedja hamba nguhandzo. Yenda tsahe ndola ko hau waharaya, she importance ye mwanamshe djedja ha accepte. Utsahe solution hau wahwandze, wa accepte. Sha shababi yenda dahoni yenda babo mdza, pvanu itsuone mwana ho tsamlaula mo dahoni hunu, nami ntsumdjuwa, sha handjipviya, nami ngamwandzo nifanye ukumbi, kaswili ya ukaya bo kaliboshi, ye mdzadze ula ngudjo ndambiye mwanahe. Ma fille, ngudjo ukaya pvanu ngasi ilihe harumwa mitsango. Ngudjo ya ukaya pvanu heya za mwanamshe hunu, ho mdru djipviza mdzadze hahe ndeka hafanya ukumbi. Ma fille, j'ai trouvé un homme qui veut te marier. Maman, non, non, non. Maman, moi, je veux choisir mon mec. Oui, ndjaharaya, ma fille. Mais accepte, parce que tu sais déjà. T'as vu la fille de tel, elle a fait le mariage, mais il fait partir le mec. L'important, c'est le ukumbi, ma fille. Non, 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 maman. Maman, je peux pas faire ça. Maman, non, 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 non. Moi, j'ai mon mec. Moi, je vais choisir mon mec. Elle a dit, ma fille, tu m'aimes, je suis ta maman. Vrai ou faux ? Oui, maman. Accepte le mariage. L'important, c'est le ukumbi. Quand on a fini le ukumbi, ngaridjo mdunga yende zahe. Izo nde ziko udjiri harumwa entsi inu, bo wanaume makaseti, bo makaliboshe. Mwanamme nadjitsaishiye. Nami wo usiku ndjuka hamba ngamlolo, yapvo yo hamba garantie totale. Parce que mdzadze ngunandzo. Parce que mdzadze ngamiswili. Ndjamba kana untrahi un jour. Ndjamba kamba kana unandza un jour. Sha ngamdjoka 1 an, 2 ans, 3 ans, elle va me respecter. Yo ndi mana ndjombo ka, s'il vous plaît. Heni mwanamme ulolo, nafikiri ndwe mdrumshe wahe, natsahe mdrumshe, au lieu d'aller voir les parents fantômes. Parce que ma parents ngwao ma fantômes. Parlez avec la fille, vous soyez d'accord, et après va aller voir les parents. Mais si tu allais voir les parents, et ma parents ngwadjo henda wa manipuler wanawashe hatru wa accepte, hama ndizo mdjomba wo yenda ya manipuler wa, e mwanamshe ha accepte, ye umpara, hamlaulia, hamtuma message, ha, chérie Théo, ha, alors qu'elle a jamais trouvé même un bisou. Elle a jamais trouvé le mot je t'aime. Sha makalima ya shifantôme. Finalement, mwono katsu henda hundru la fiancé hahe. Nge iho. Nge ndawe fiancé. Hahundru fiancé hahe haka harumwa twarabu nyumeni. Twarabu za kazi ntsu zinu hunu Marseille. Hamhundru nge ndena mwanamme mdru wa djina. Ngwambrasiana. Finalement, mdzadze wahe mwanamshe ndo mwambia, tso stahamili beka humlola. Yeka msambizi wamfanya ukumbi, ngudjo changer. Ya Rabbi! Mdzadze hama ndawe, wallah, mdro wa jahannama uhukele ntsiza, na ngudjo uhufuziza hunu duniani, yeka ndizo hudungu, ye ndola inu, mwambe nguifanya. Na we bo cinéma kaliboshi la shonga. Mwanamme hama ndawe, yeka pvaho hukantsi, hugaspiller mali yaho, hudungu ye ndola inu, na ngudjo ka déjà husa huoniswa ni Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu ahubenulia. Wallahi, tu vas regretter de toute ta vie, hauka ngudjo latse kaseti, uke hunu udo lahuwa. Ngudjo latse kaseti uke hunu udo, ani, udo djibabusa. Mazababi wanga walo hunu, walo Boulevard National, walo harumwa ze place wakantsi watsongo paratama. Wahonda, wadjibabusao, parce que watrahila. Halafu wewe, ngoko ntsudu hamba condition, ye condition yabidi ufanye hindri. Tsaha wandru wa mdjini, wende warenge mapesa. Wambe ngamwandzo mtsango wahangu. Je peux pas continuer. Izo waona huono. Sha tsu ndambe wanaume wahe wao na hila. Wanaume wahe wao. Husa huono. Hupara mdzadze. Mdzadze hawambia mafitsi. Hupara na mdjomba, mdjomba kadja hundra ndrongo za hwambia. Alors tu vas faire le mariage. Tu vas le faire. Watukufu, iyo nde message yahangu. Nakandza nipvire ho udjimlifu wahe mazababi ka il faut penser avant d'aller voir les parents. Fais connaître la fille avant d'aller voir les parents. Parlez bien avec la fille, que vous soyez d'accord avant d'aller voir les parents. N'y va pas au hasard, sinon tu vas regretter comme les autres qui regrettent actuellement. Si tu penses même pas, je te le jure, tu vas être comme un serpent mince, comme ça, dans la rue. Wadzadze hangu, c'est à vous de voir. Ngamomba Mnyezi Mungu mhundre Jannat Firdaus. Hau ngamomba Mnyezi Mungu mwaswili harimwa makaburi yahanyu mwende mwavuriziwa omomro wa Jahannama. Ngamomba Mnyezi Mungu mlale ampe eka Mnyezi Mungu asa mtamanini. Hau izo mwandzao ngamwandzo wakati Mnyezi Mungu adjorenga ze roho zanyu mdovuziwa mndro raha modja kamdziwa. Isho tsi shiyengwa ukaya mi umwandzani nyi wadzadze hangu. Mi umtukuzani nyi wadzadze hangu. Mi umrespekteni nyi wadzadze hangu. Sha ngamwabuzeo hosoni mwa ze ndola zaho wana hanyu. Ngamforso wana hanyu wafanye ndola ikao kwatsuzandza. Ngamforso wana hanyu wafanye n'importe quoi. Yo nde mana ridjo mwambiyani bo wadzadze hatru. Namriye Mnyezi Mungu. Namsikiniye. Be yazaye mwanamme, be yazaye mwanamshe. Tampaka nde yapvo watukufu. Ngamumbushiliyeni heri na unono na baraka. Mnyezi Mungu yaridjaanliye ezidjo ukana heri. Oui, mon frère Idriss Moussa, longue vie à toi, mon frère. Mnyezi Mungu yaribuliye eza heri. Yaripvuwe neze fikira mbi. No wanadamu wadjihantsi, ukaye objectif yahawo mbi, djuma u arnaquer ye ma faible, watsuna ze kartasi, wafanyao hazi au noir. Mwahantsi ya ukaya l'importance wa eshuhuli ifanyishihe, mpvuwe yende zahe le djindru lilo. Nda izo randzao, ndo ufanya wa ukumbi nilipve mabani hangu. Yo nde makalima nakaudja ndje nitekeleze, haswa haswa nambiye mdzadze woyi, ya ukaya mama hangu, ndja hurongoza nayi, ngamuheshelezi izo. Bwana harusi hahupara, hahwambiya izo yaone mo e fiançailles he mwana haho. Kahamono ndaye na mwanamme harumwa twarabu yakaufanyishiha. Naye haomono ndaye na mwanamme wa ndjilani hata wakaufanya baiser. E bwana harusi hahupara hwambiya. Pvaho ngumwambiyo bwana harusi ukaya kamakini be kaufanya ukumbi ngadjo uchanger. Yapvo riya Mnyezi Mungu. Je donne mon numéro. 3 minutes. Yadjo kwandza intervenir ya pare yatsange wana fikira. 3 minutes basi. Ye utsudjo parariziye, ha ukaya, nge bidi wadzadze wadodjuwa ukaya, utsilevihe na faida nafsiya, hudiwaze maudu yahaho. Utsilevihe na faida nafsiya, hudiwaza, ya ukaya we mdzadze. Ngodjo lawa. Mnyezi Mungu ngudjo hutamani. Ize complot zi préparé li mu arnaquer. Watsona ze kartasi. Wallahi na Mnyezi Mungu, madjitso ngadjo udjo wakati mdjo wasuli ya reumba. 07 48 45 19 33. J'ai besoin de trois appels. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Ngamina besoin ya appel ndraru. Comme ça, wandru wa intervenir wanike bwana harusi we conseil kaya tsike mhara na paro mdji wahe. Wadungane, wende dahoni ho, wende wambiye mdzadze ukaya, woyi kana ufanye shuhuli, ba izo yasa yaona, kana hudja dja djidjisa harumwa piège. Na izo yandza ngwandzo mapesa he, o ukumbi kana ufanya. Sha utsidje udjidzihiya pvo bwana harusi, hudja hwangamiziwa, huliwa ze mali, hupvulwa hwende zaho, djo wandru wapvulwa hwende zaho. Wendji watsuka uona, watsuparo na izo waona. Wewe hudja huono, uka bibi harusi ngena mdru wahe ya mwandzao. Yapvo déjà husa hurambuwa, husa hudjuwa, ngodjuwa zidjo kaudjiri. Yapvo apvasa, mdru hama ndawe, we tsi mdru wa ukantsi udo hamba ngu nyanyaro. We mdru wa hwenda droit au but. Je vais pas, je le fais pas, j'arrête. C'est fini. Ntsutsaha, ntsina ufanya, ntsufanya. Yapvo zidjira ntsi. Sha ngo kubali mdzadze ahureme mare mara hafa mauli yadjo kaulala nawe. Mdzadze ule yadjo kaudjwambia mwanahe, déshabille-toi parce que ton mari, il a besoin de toi. Non, impossible. Wewe, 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 ndo udjo kao. Wewe, wewe. Watukufu wa Jamalif, ngamdjo uziya, rimwambeni ya ukaya karina ucraindre, wala karina urindrindra, eka ipasa rambe ze kweli zahe mwana Mkomori. Ngaridjo uzamba. Salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tula mtu mfanya jabo jua mbalo. Oui, tsidjua mama chérie mtukufu. Mdo akala baraka kana muri wingi. Continue parce que Paris n'est pas fait en un seul jour, hein. Merci beaucoup, maman. Oui. Donc, ntsina urenga wakati mwindji ya madidi wa hamba, sha ndo urongoa na ndo kana tafadhwali, baba ndo zala Komori, enshi ya mataabu. Kapvatsi mndru yaka Komori, wandru wadja hunu, mndru yaka ushinda zindara za zihwi 20, omweni hahe, harumwa mwezi. Ridja hunu, alhamdulillahi, riya rishukuru mahala razaliwa no mahala ridjihundrao. Rize Mnyezi Mungu, kana ula Mnyezi Mungu yarizalisa hula, yaripvia hunu, pvatsina udjo kana ngaridjo dja hunu. Na pve Mnyezi Mungu, mdzadze waza mwana, wamfanyia dola, ye mwana haho yaka uroha nda twarabuni, ye djo mudji suka na twarabuni ngene na dola, na udjo uroha, na ngawe na dola, ngiandzo tonde fiansa, nde hupara, mdje mdungane, mwende ho twarabuni. Sheka mdzadze hambulia hendo twarabuni, watsina ukane fiancé, uzidjuo fiancé kawo, ye mdzadze nde uzinga weze mali, za mdruka ulola, yapvo mdzadze isa zidjuo ukane mwana hahe ngena mdru wa djina, yo nde mana mbuda roha, ya ula malezi mayi ulo nayo. Mdru atsiswalike mwana. Na tafadhwali. Na tafadhwali, ike mwana haho, yende harenge mndru mme mngazidja. Reka ngena papier, reka katsina papier, reka ngu hazini, reka katsi hazini. Sha uramba ukana uli mwana mswalihina, mwana mra Mnyezi Mungu, rido tsunda ze famille zaho wana wanu, ngere renga wana. Basi mwana mme hama ndo wo kadjaka wa udo upara, uhambiye zadjiri. Shoka ubidiye ndiye amwende ndo kana kamtsaha mapesa hangu, kamtsaha hangu ya towa, ndiye afanye ngazidja no hangu mdjini ndo kana kamtsaha mapesa hangu, bendo la timenye. Ye mdrumshe ufanya izo apvatsano za wedja wamlola. Urifanya namna tsa iyo, ngamina nanu waidi wotsura mdru wanashe waho. Mdru na besi kanga mete na tiwambiya ukana ulo na mdrumshe mngazidja utsaha mdji mtsusunguwa. Sha wallahi azimu, tsina ufanya ukumbi. Ngamdjo ulize mdrumshe ne mdrumme, he mahari ya halali ya kiislamu ya baitolo ya sharia. Mashallah. Wende wake wazima, walolane, wazaye, mdrambuka na kweli, bana wazanao, waona mahaba, watume wazima, bangujeni wasaidie. Mashallah. Sha mdru atsiswasukane mwana woyi, mdjomba, mna mwana ule ufanya hazi, wale ufanya hazi ya jitihadi, ngena mapesa, na mdenge jeni mwikenu, sha mwana wangu inu ya shida inu, au ya mwana mshe wangu, etu ulire mdenge Mnyezi Mungu riono. Mashallah. Mnyezi Mungu riono na kutsone mali ya dunia. Mali ya dunia inu ngapvo hiransi. Ngari ndo akutsoni mwa Mnyezi Mungu ndo djuhudisiwa. Assalamu alaikum. Na mbe Mnyezi Mungu tsi wazaze. Na no wana pvao, mdru na subuti. Yambiye mdzadze hahe ukane mdru mme ni wandzao tsi ndo yisi mdzadze hahe hadaya, parce que mwana wesa wati maizi. Wesa wati 18 apvo ngwazishiwa. Au kane kiislamu, mdrumshe, yo mdru nda sahandola. Basi mdrumshe ne mdrumme, uhasi, wa uzisiwa. Kedja bwa mdrumme yake, mdrumshe yake wazi, wakati adjuka una nene mdrumme, nge ya vaye, ya vishi, ya mwo uso, ya mdrumme, ya mwono uso, ya mdrumme ne mwanamshe, ya twe kalima ya haya, hamguna mtrume, ya dokanga mwandzo. Nende fisa mridja umanga, tunda bo tula mwe mdrumshe umwandzao, muhadisi, baishe maha mili, mtende ndiyo, baishe maha mili, parce que mdrumshe wandzo mdrumme, baishe mdzadze hahe na mbaba hahe hamba kwatsu mwandza, ni wamba wendo ni mwandzao, sha wola meda sashiwa djani kiwa, pvala ngurengwa uriya mbaba na mdzadze, wa mnosizia, warengeze mali nguna pvenke hatima ndjema, ya rihafadhwi, nguna djeleze mali zinu, zitike mdru zirivuli ya maguso kiyama na hunu duniani, Mungu ya rihafadhwi hatima ndjema, insha Allah, ya Rabbal Alamin. Wana mme wo ya tawe, ya rume wambi, ugarike mapesa, hibabu, abu kaba sindi la, ubaisi fini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, maman chérie. Gros bisous, longue vie à vous, maman. Marahaba, asante. Bon, ngamparo numéro yanipara pvanu babese woyi Hasbogos. Nimpare pvanu ya participe, uka masha Allahu mwishiya ze fikira za mdzadze, mwandza roho ndjema, ikao Mnyezi Mungu ndo udjo muhifadhwi e mdzadze hatru ikao ndo yapara pvanu, haukaya haonesa ya ukaya, ritsirenge mali, ritrendeza rangamize wana. Nge prêt mwanahe yalolwa ni mdrume ika mwanahe ngudjo mtamani yamubize. He shara sha nguna mtrume he mahari ya bidi. Sha tsi nde ze mahari za sakara za 10 000 euros, 15 000 euros, n'importe quoi. Tumo la hafula na uredana nayi. Leo. Halafu Mnyezi Mungu udjo rinika hatima ndjema na mwiso mwema. Ngariparao ye mwananyasi ikao nde yapara pvanu, a participe, ba ngamonao ngamrambuwao ya ukaya ngapvo wadzadze ikao Mnyezi Mungu hawatukuza, hama mama hangu ikao yapara pvanu, ikao haonesa ya ukaya na mkera dhinyi wadzadze, wana hanyu mdru wakubali ezo ikao ndo wandza kwambaliana ndrome maislamu. Assalamu alaikum. Awa pvasa ngari tsipare numéro kiani para pvanu. Ya intervenir. Allô. Assalamu alaikum. Alaikum salam, mwana Matira. Wewe, ngarushiliya mtukufu. Awo, ça va? Ça va, ça va, mwanama. Yamba witisha babe hadisi ya bwana ya tubo, ya kiriabo. Yangu ndo kana pvanu. Ama pvanu si ridjawe, he rasi ridjawe nyumeni, zo za tu, zo za makonde. Parce que kana nazara kambwari, ordo angaleza, anyu kangu afunga mnambe ya pambu kapu. Engari shu, ngatsuja ba unu marché liyo. Ze secteur zibira wa hawinji. Ono. Akutuna, aba honde uta mdrumshe. Mana Burkiba honde jimwa ba dole uja mahaba. Ono, sha ndola ya mahaba ka sha ndola. Halafu mwana mme amanduwo, ya tsaha ndola, anu fiancé iyo tsi haramu. Ndiyo. Sha hata homenya, iyo tsi haramu, akashimenya ndrongo ndrongo, shirengeza ndrongo ndrongo. Kwa mwana mme amanduwo, yaona izo, déjà. Akwaisa onra agenda. Na pvala ndrongo za tsukiri, za ndisho za tsutimu, pvala zila kibura, Mwenyezi Mungu, hawe za njema, raha na zila. Eli. Ono, apvo ono kana oba haliba ngudjenda souffre, ngu utazo ya ajali. Ono, haisa onesa izo. Kesize kama uduhende. Halafu ngo paro mdzadze, ke ngo tsaho argument no mdzadze udise karko. Intsi usikinia, mwana mme ka continue afanye ndrongo malizo maudu haja ya pvanu, mimi ngo nono wadjo mbama. Au kana, adja isa onesa imisa ngo ya souffre. Edjala, mengo da mia ma place, keto kara paro mdzadze ndo mweleza. Ndo bo mdzadze lanu ngura hamba, c'est fini. Wewe, ngami ndawo. Eza ndi sahiri, na muse mwana hanyu, udjo mwambiani. Sha kuna udja unamba, wa mdzadze ngudjo zia, mdzadze udo mnunga ona iwe ndawo. Déjà mdzadze nga complice, parce que kidja kirike mwana ara hada matara mdja tsinga tsinga. Uko mwana mme atsi ya twambiwa. Akaba no fiancé ni sawa na déjà ita, de wana ita ngaji. Mana ya funga fiancé, ili angaji basi udja mdru djina, ya tsi kenda hata mdru djina. Sha baki ya ndo kamniko mhono bahi. Ujiyo. Wow. Sha pvo ndrongo za uka, za utunda iho enda, uyo atuhenda iyo, nge lazima yazidjuwe. Ono, yase, tuenda pasa surprise hama ndiyo, nda pasa bouche à bouche. Ono, ena roho nkuu, sha mi ho roho apvo, tine para mdzadze na mbezi la roho ramba ramba, ondo udjona kango niko, mapesa hangu. D'ailleurs, comment ça se fait, hari mrenge mapesa hangu ya mtsango, hari mrenge belle-mère wangu ya zingara. Ari, yo ndo zingaro mtsango, wewe. Non, ça se fait pas. Aka maudu, udjo, ani ba udjo ka ube sangu idjuo. Ngono, udjuo, parce que ka ube mabinti tu kudja ba hundru mendji, urenge mtsango ube hasi madjana mayili. Wako hayadjua. Ngono. Halafu ngapvo wanaume, izo zidjiri Marseille pvanu, mtru djuwa mdja zidjiri Marseille pvanu 2017, tsikamba zisomo wanu. Mwana mme ndezi uyo akafanya ukumbi, harengo mtsango adonika mdzadze mwana mme zingara. Wanu, enda kari na mwiso wadja kufreka pvala pvaka pvango buhari, shwalu ze mwanamshe, uluhesa udjuwa ze mali, wafanya taratibu hata ze mali zidjuwa zihundra. Kubifanyisha yaka, ika umenyeka. Izo katusoma wanu. Na soma wanu, wanu msio sasiri, sarleme wa hena usiku, watu urisona sinema, Facebook ihe, wa réclame, wakati kuna fanya zeno ngo kudja zi réclame, wazidai. Wanu weza sona neza fanyisha ngo tija unabaka na mtire mwabwe. Lazimu mndru adolole yangere, ndapva safara leo inu, basar leo. E makalima hindru djwambiyo wadzadze, ikao ndo waleza wana hao zenyi kumbi, ikao ndrongo wa manda zinu uzi prépare. D'accord, mwana machilo, merci beaucoup, sa mrongo wa Amrambo. E makalima mdjo urongoza za kera za Mwenyezi Mungu waono. Akaye yarale danzi ya zai mwanamme, de yarale danzi ya zai mwanamshe. Ono. Kenda kiri ukana wo wazai mwanamshe uhumbia uone raha, ike yazai mwanamme kadja mbwa uone raha. Na kira banga mdjuwao. Eke mwana hanyu. Haba katsuhandza, umwe mtashiya, mtsimsegiri, babu umwe mdhulumu de mwanamme. Ndeli. Na mfanye taratibu, na mrenga uwe mwanza mumnike, babu ngu yadjo kusudi, yadjo baki na maha mindji. Sha mtswani do ukumbi, wa dakika 2. Ndio sa ukana pvanu ngapvo danzi la pvahe mdzadze yazai mwanamme, baisha. Ngarikozao, si wanaume. Chiramu. Kana zarangaliye ze kufuru rengwa ono watatu. Ono, hakika ono zangaliye mahari yaremwa mwanamme asina kartasi, kati sa ono yaremwa ono yalona kartasi. Wafanya contrat. Yalona kartasi, uwo nguremwa 1000 euros, ye utsina kartasi haremwa 10000 euros, ola tsodjo ngudjo tsipasa dahu. Izo pia ndo watatu. Hakena mipango, yaheze nyikumbi zinu. Hakera, pvanu, tsi mpaka, yani, ani ndola, ikasuna shaba yarendwa farudhi, irendwa business. Hakera, wazee watru wakira, warisikinie. Warisikinie. Warulia ukana pvanu sontsi pia, rizalwa. Yene nde conseil na vene kwa zatu wa kirazi, wari sikini. Yo ndio nandzao. Mana kwa jari sikini, yo djuka msikini yande mwana mwendza irumbi mdzadze. Mwana utsio mdzima, utsilenge kari waze mwana mshe, apvo mwana mme ula tsi mwana. Ah, ula tsi mwana, labwe. Labwe, ula mwana. Na risikini yo wadzadze hatru wangu. Banga rikozao, kutira. Ndadja mandu, wo, mwana mme mandu yasha mwambia. Ah, na kira, ya sikini mwana mme, wali yasa, udjuo ka yende utingore real na sikini ye. Ono. Naye mwana mme, ba mdjo mwambia, na kira, mwana ume, ya sabari, meji wahe, wa ma, mapeleka. Ka, quand même, wana suda mwe haza mubarika djaki, kadjalola, mwana mshe hawo. Déjà raka, wakaza datisha raka wadjafanya hata manye. Kawadja tsunza magonti, sirei. Kawadja rengwa mbe. Même si warengwa la salle. Où est le problème? Wanu bashi wala fika, ukumbi uwe ka partage jo uransi. Ya bwana umengo wa mapeleka hata watu jeda mwe bahari hazi ya katsufanya ndola. Yo si ndola, msomesha nga ndola. Parce que kwa Mungu ndo mrudi so kubali lele mwana mshe woyi. Omonenia. Eka mwana mme kadja nyongo roho ya nga ndola. Nga ndola. Eka hakubali ha, au kana hatorongeha. So amini, ndasoma, usilamu. Sha mtu amini ka nga ndola, eka azan nguwe ifanya. Wawa. Kirasi. Kuna kirasi. Mwana mme bana kirasi. Ya lolo muswahi. Wono. Rahe mkuu wa tatu na kirasi, wari sikini yesu wana umwe, banga rikoza. Mashallah. Merci beaucoup, mon frère Asbogos. Mwenyezi Mungu na udjaze heri. Watukufu wa Komori wa baraka, ndo mwambiani ya ukaya, nari mwishi ya ndro, wandru wafanya ze intervention, mdzadze hatru, mama hangu, mwishi ya ne mwana Asbogos, ika warongowa hizo rahamba pvanu pia, he sujet yahe mwananyasi woyi, ne mdzadze réponse ikao ndo yamnika, ikao bidi mwana mme ike yatsipare mdzadze, ho henda ende yambe mdzadze ukaya ntsutsahe ndola, za pvanu ntsutsahe ndola, na muzise mwana hanyu, hauka yatsimwono djana, harumwa ntsapvo etsono hindru, iyo ndiyo ikao bidi, sha ho kantsi, rambe mndru ngwendo, maudu, djambe, ngudjo ya réclamer, bahara ndo nayi, sitso mkaushiya, eka ndo handza, endola inu yaifanye. Watukufu wa Jamalif, ndo wambiwa wadzadze hatru, na mkane roho nkuu za udo risikiniya, za udo djuwa ukaya, eyazayi mwanamshe, ndiyazayi mwanamme. Eyazayi mwanamme, ndiyazayi mwanamshe. Mndru atsutsu hantsi ya ukaya ngamwandzo mali ya ghafula, ye mali yoka kuihundru mahala, wakati ikao ngodjo andhibulwa, ngodjo hukumlwa, eka ndo handza ukentsi udhulumu, ula mwana ikao bani hadi mwana. Mnadjuwa ukaya ndola mndru kaisa zamvu, mndru ka forcer mwana, hanike mwana mdrume ikao, e mwana katsumwandza. Be ka humnika uwo, e mwana yamwandzao, wallahi na Mwenyezi Mungu ngudjo shinda yaenshi, mbapvi hata hali ndene mdrume. Sha eka humnika uwo e mwana tsomwandza, ye udjo ka usubise, ndola mdrume ula. Hauka wana wendji, walola oharumwa entsi inu, owambia wandru wa mahao ya ukaya, moi je te connais pas, ah, t'as parlé avec ma mère, laisse-moi tranquille, va-t'en, iyo nde mahadisi, hau iyo nde makalima, owanazalwa pvanu ikao, owambia wanaume ikao kwatsuwandza, ikao wanikiwa zamvu wa walole. Watukufu wa Komori, Mwenyezi Mungu narinike hatima ndjema, na mwiso mwema, ho handza ya Rabbal Alamin, wadzadze hatru waelewe ya ukaya, ye ukapvatsi yazaya mwana ha mwezi motsi, hau mwezi mili, sha wendji wahanyu mrizaya he mezi shenda, hau mezi minane, hau mezi mfukare, ha dandzi la mtruma Mungu. Kapvatsi yapviro hanywanyi, idjo hamba ewaho, hapviro hanywanyi, kudja tabiha, woyi hapviro hambwani, hutabiha. Sha wandru pia ngwapvirao ndzia yo ndzima, na zikoza zo sawa, yo nde pvanu djumwa mbeni ya ukaya, na randze ye mdrume, randze ye mdrumshe. Roho mbi na ilawe, upeu na ulawe. Na henu fanya ukumbi, na fikiri ndro ye mdrumshe ikao, ndo yamlolao. Na tsunguwe uwo ikao, ngwandzanao, sha mndru atsende harumwa mariage arrangé. Hata mpaka ndeyapvo, ngarombo Mwenyezi Mungu, ye hadisi inu, ipviri ndro, ye bwana harusi woyi, yafikiri ndro, ye mdzadze bibi harusi yaelewe ukaya, yatsi forcer, be mwanahe, ngena wo yamwandzao katsuhandza wo ifiancé, hata mpaka ndeyapvo, boum, longue vie à vous tous, insha Allah.